Өтөкүнүн эфирге сакасыр информационный бересүрүн таһардын көрөгөт бүгүнгү беребитигер. Жаңыл угар кыңаян солугар улахан уюктамасына угат үстем багланга бир кеги сормас болганна. Триумф амбулатория кине үлетин токтотор. Мандык быхарынын көрдөрүнө чеки яксанага ялтынан алыннылар. Миниге сонно тотою бурдукаган бүлүлүгүн бекерне тастан таһаран. Бутугунан корреспондент материалыга. Яна кыңгы солга улахан массына угат үстем. Багаһа олуну 16 күнүгөр ыксаллах быгымайгы министерстветтин управление тыгар. Жаңыл угун охтох нехелегиттен 10 километрдеак серге мас курузовой массына угат үспүтүн тугунан эхитиндери кирен турар. Билигин быгылан таксыбыт сергер инспектордар селестиелер үлөгүталлар массынага 2 киһи баара биллер. Сопар техника кабинатыттан бээте таксан охтоокко тиен быгылан тугунан эхитинер бит. Туруга этеңге ден белетенер. Онтон 2 киһи хомойо кыйын сормас уолланмыт. Сабагалан быгылан төрөтүнөн массыны ырыканы яхана болар. Билигин университетиге ыксаллах сууспаттан бир техника 10 кихилелер. Дойду президентин уху келинге болумучала брестивителе Юрий Трутнев себетин муннягар окурукка туханнах сүрүн боп простор көрдүлөр. Трутнев эхитинер битинен быйыл президент Владимир Путин жагалына уху келинге оюр бахардарын кыттык сууга кутталуу эскепет мерелери ыытыга федеральный юбилейин кемее улааппыт. Ол курдук региональный бюджет юбилейин 346 миллион сокобайынан улааппыт. Муньяка регионнар минерализованной балаханы белемнерге тыыны кердеге көңілі лыны судургу тұтары боттур орыстылар, эти үлен хеленелях пунар қарыстырга бир сүрін көме боларын ыйдылар. Глава республики принял решение, оставил финансирование на уровне предыдущего года, плюс добавилось увеличенное в 5 раз по Якутии финансирование за счет бюджета Российской Федерации. Поэтому Якутия это очень такой особый субъект с точки зрения лесных пожаров, и достаточный объем выделенного финансирования и со стороны федерального бюджета, и со стороны бюджета республики дает возможность надеяться, что мы в этом году не будем снова вылетать на пожарище. Триумф спорт орагайгар терилибит сухал көмө амбулаторуна кийине алууну 19 күнүгөр үлөтүн токтотууга. Бутугунан Доробек Харыстабылдын министерстветтин пресс ууспаты эхитинерер. Бүгүнкү күнгө көрдөрөөчөк саана 900 быргынан аябыт, үлө сагаланыгыттан манна 16 тыгынчаттан такса кехи көрдөрбүт. Этенне коронавируска 10 агыз тыгынча ИХА тыыс тоңорбуттар. Көрдөрөөчү 34 быргына ковидинан ылжыбыта белейтеммит. Уапсая 2 тыгынчаттан такса больничный лихит олорбуттар. 90 сүрбес 8 күнүгөр Илдар Ханайсы Николаев жагалынан терилебит амбулаторунай кийин сухал көмө салаатын урускатын билдирдик отчатта ден этеллер. Кийин олуну 16 күнүгөр үлөлүйага салгы ылжыбыт жон сыгырылаах поликлиникаларгар эмтенине агыктыра. Усалданга стационарна телефон линиятын саңардарга турунулар билген кихи күсе сотовой төлөпөнүнө оолор эри стационарна төлөпөнү терилтелер онуна бир дийлен ыллар сен бир арартар баттар. Того оннугуй уна стационарна себес качествата тупсуоду. Екатерина Мосова материалыгар. Алло, вартым дыраба моча. Орта халыма сыбатай бөхөлігер олырор бар суық балтын кытта Владимир Колесов сотовайынан болбакка урукулу стационарный телефонын ирі қоро сәйергестегіне астыныр. Балтын сағата уғын субырға проводынан устан бу аттыгар курдук чуалкайдык иллер. Икейнен стационарный телефонға қандықта угайлақ саналақ кейі сир арас ухугуттан эриен мұхақта абад. Урукку телефон мұтбара Хандана, Кимдана, Тудана, Албаднаватана, Гладатават, Анан, Итинник телефон нам еще гай. Анан, вот Баранхандан, Хаятан, Симбир, Эриянген, Кепсетаган. Колес автор стационарный телефону тутталарын ехен ыйга тоғыс мэйо төлүлер. Онлык төлө бир улуска 646 абонентге агыллар. Да, пожалуйста, писатель службы диспетчер Трахукова. Уоту умулларар устуглелях жонго стационарный телефон бир тутах терил каханда арахсыбат. Атында олоққо тын солталах терилтелергем. Холобур сухау кеме сулуспатыгар полицияға уркусибеяе тутан олроллар. Онтон бурауңа атыыз станциятын 2-4 сылаққа таңан туруаран 2-ар тыгынча ғыл терилте холбамытам. Хасеме километр усталах алтан линия тардылыбытам. Ол билигин улусаларга кихарагын аалан соқтан.
оқсулынан қарары иянан тұралар. Итері әрі сотору бүгістіу көні оған. Әрге сетіме анығы аптическай ұтақ сол бұй оған. Әлбәқ бұға еттерілттен мед кабелінің жа, телефонның аппараттың құбанын тұрады. Оны оланың кенлер оптика көстіп тұрында, жаңын бігі медінің кабелі құлығы ұстап өтін демонтажды бұд. Оптическая линия тардылынағына стационарный СБС качествата билле тупсуқтақ. Очетугар идау дөлевір қайдақ болуғай. Біз лимитный дем бар. Ол на ән бұл атын Россиядынан Орыс Телеком телефоны кереге болақына басқа болды. Сотовайдарға атын операторы кереге болақын ұржа атын тарибинан бар. Атын оборудование кере, оның бұл обычный аппараты қыл болқын сөп. Бірман барда тұғын цифровой болар. Бір өттінен ұрыққу, екіз өттінен анығы стационарный себес, сен бір ола күтті тәңге үттер оны әрелек. Ол ең ұлысқа бұсыл еңінен линияны саңардан бітеректе ақтыр. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Усалдан, Джекускай. Бүлі бекәрінеті ұлықты оқтыру сахарчы бұспұт меннегес келебінен ұны сәрге әлбәқ көрін бұрды қағынан қатшыр. Күннеті продукция қорат аты ерген лапыларғар тақсар етенінен електерге тиер. Бүлі қорат ұлықты оғы Наталия Константинова бекәрінеға үлетін ағы ғуаны сыллардақтан сағала бұд. Отчыларға өйерігі бітерен кәлбіт кандитер бұрды қағының орыр сыққа ананар, етеніне қарызда сере қалбары баққа үлелі әбеті бұйыл 36 сыла. Мен ағуан алты ғылла қаулаға кейл бітім ұлан үдеті ағы көбір кеміне технікум мұл бітерем мен, оны маңны үліға көр бітім. Ол күрдік үлілән мен, қас ұжы ұлттан таққа ғыл болы, бұл бейл үлкі бейтерісті үлілә бітім. Бұл көбіт жән, қара келеп біт жән, рүбіне пирог, лепеске. Білген ханға көрім бітт жән, багет ұнда болы бұл тостыға жән, ұңғыр Тобі әбілген үліпіт әлбәқ, өсі ханға қоққыл еқтәқ, өсі бұрудығыны бәкіл еқтәқ. Бүлі бекәрінеті ұлыс ұлықты оқтырын сахарчы бұспұт меннегес келебінен қатшыяр. Бекәрдір манна ағыстар, күннеті екі тұғынша ағыс сөз келебі бұхараллар. Оны сәрге манна астанар коржық, заварной торт, еті күрдіқ тердің арас көрін бұрдық аға күннеті ұлықты оқтырға тақсар. Үйге 24-26 тонны болар. Онтан тағарын сұлғатын автобустын тақа болар. Сімен 4 смені пекір бар, бара екілі. Хлеппі тіғайда білейін 700 грамм. Сері онда маған хлеппі. Коммерсіз көйдірге 10 махинға барар, бәбіт ағыс махин мұтар барар. Онда күніскі түттәніме 2-стен барар хлеп, онда тұйға барар. Бұл март үйге мұсон ротар келекті ақсана, оны күттірістатын Оңырар бұттар бейқтақ, өсі әбі мүшалқылар, тістімес, еңкелеқтақ. Тағарғылақ өлені қамнығы күғылыр күғылғалар суық бол батақтар. Ол материаліне техническай база әргерейте. Итихин манна сотору саңа обарудыван екелері бұлаңнанар, отчотугар оңыран тағарғы кәмейе үрдіқтақ. Александра Қабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Россияға білдірілебет культурын әлестіпетін сыла семяқ нұротың ұқтарын кейінігер екі бүк солталақ. Мұйыл кейінтірілебеті 30 сыла болар, тұғыншы 992 сыла қалтынне сүрбе үз күнігер галерея бұғытынан арылды бұта. Ол кәмтен үлеті лаппа кәңен, оран тарбақтағы жан сүйістен тақсап шестіні түмсетін сүрінлүр, 900 шеке мастары қол бұр. Бұ күндерге семяқ кейін үлеттері нұрот мастарын күнін тәрер түбігер сылжалар, республикаға нұрот мастарын күне 10 сыладыра түгер олынню сүрбе бірес күнігер бігерген біте. Оннан анталаннақ жан сәлелі қамықтыра, тәрәхін 6 төгілін болуға. Сақа сәрі мастардар дөгділіра ден ұлған бұстап қатардылыға. Құлын тұтар сағата ұсыраның ұқтарың оруға тарғатыған амыт научына практическа конференция тұрымнанар, онна 13 регионтан ғылжеттер кәпсет ехтәрі жүлі ехтәрі. Бұсырын оң ұқтарынан жарықтанар жоңғы үлгі оталары тұрар сарығына бұд. Ол құрдық коммунальный ұслуғаға, бұ оттығыға әрхепті ғасқа бігі бұғыстар бұд. Әме үрдәғ әлбәқ төлібірдәғ олар олар, ол статияны бігі тұқтамыд, папрапқа келдерен бұд. Әме бәбі тұстар бұдығар, оны ұсырын оң ұқтар сайдаларығар күйіскеме болық бұдың бағырап
Сахаса сэрсю сэлгарана лах кылгас кэмэйдэх кейнэ сценарийгар конкурс сагланна. Тэрэхэн туспа көрюлэх, онын тэрэхэнэ тимэлэх, он ағыттан отут бейгер дэрэ састах сагладчы сценаристары режиссердару өйюр сыллах. Күрэх кабастын кылгас кэмэйдэх кейнэ ниталыхтара, ухуна 5 минутэттэн сүрбэ мүйтага дэрэ. Үз бастын сценарий харчынан берегілыға. Кыйлақтар бұрайектарын олоққы келдерейне саха фильм кампания юға. Маны тағынан бастыңнар кейіне республикеті ден кылгас кәмейдәқ кейіне фестивалын күрағыгар күттіқтыра. Саяпкалар онны сценарийдері республика.кино.собака.яндекс.ру электронный почтаға бұсыл құлын тұтар 15 күнігер дерілықтыра. Тәрәйін мұсустар фестиваль чірчетінен ұтылар. Татта луға кетінші онаға сылға бастың литературны улус онна, 19 сылға бастың ағыр улус аттыры сүген тұрар. Бұсы тегеге сүнкенің өлеқ татта тағы кейін библиотека, ЕЕ республика тағы литературны түмсүйіне күтті. Поэт Ирина Каладезникова ұмы қоғанырын дұрғаннықтық ағыға республика тағымнақ конкурсу тәрейділер. Бирдилян онна белогонан агыны сеңарер күрестегиге 16 улустан онны жокускайтан 6-10 агы кирен жүлүр сүбөт төхөмө ыраңнатан көрөр сылаалак үлөнү көрсүбүт. Иккен ардак бык айы кейттен сагалан сетту онагыстак агам састаакка тийе 269 кохон комуун карыллар бут кийкыттан ымы ылбагай тылларын ымы килби кийитин кен куярга көтүппүттер. Бул улукка жактар жоло тапты. Күнді кейлеғі. Үмі үрі күттақ бейет. Ділігі дағыны сүйіз алтуын түйет айымны тодырғон дұғы оланан үрі жылғаланан айылыбыт сіріктен ұраққа дері үйілі тілігіне көтен жон күтін тұтуықтара дуа. Аспыт сылтымығынан үрділ музыкалыны біремеға күндел толыру тұғар суар ұрығынан Ирина Каладезникова үмі бастың аптар номинацияны ұлан тұрар. Өйге олорон қаалар оғыру күрдің бірттен-бір тейілін тақсан ер ұратылақтар. Кені қоғану чочуюға, ала чуа барсар қоған тұғының тердер тұлы тобылан тұттуға ұлақан болғым тұтын ұрар. Татта болан тұраңы нән тұлға сүйгі оқтақын. Бастан ұттан маңық сана кейдер, туғары әті кейдер, оны тәнітен тахарағын қолыбыра. Өксікілің өксігі анабық қоғамын үшіл сұрый бұды. Ото күн айы бол бұтақ, өйден келі қынан келі қына өнің әргетен ағылығылып. Бірділен ағатшыларғы конкурс мұғытур күйілағынан тататтан аяр құттағы Елена Филатова сұғыйық болла. Михаил Прохоров ұстутығар сұғыйық намын ағытығар чақчыдағаны, түрөбі дойдум жолым менеден қар семәқтәғ саға боларғынан мақтана кен тұтта санығын. Түрөбі дойдум, түріт борум, тілкім мені ұлу жолым. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Сақа телевидениеде. Та-та. Соның мүдетін неге тәңге болын, қырсық қадері.